Nitâk pha unaute, insung maicham thupi ding ah tu nitâk i têl nop uh ahile, Pathian mite hamphatna leh chunggikna. Bible châng mun ni sim i tiu. Mathai bung 5-na châng 3 a pat châng 12 kikâl le, Luka bung 6 châng 20 leh 23 kikâl. A masan Mathai bung 5-na sim i tiu. Mathai bung 5 châng 3 a kipat châng 12 kikâl. Thagau ah tasam ahi lam kihete chu mi hampha ahiu, vangam chu amau â ahi ngal a. Lusûnte chu mi hampha ahiu, Pathian in thamuan ding ahi ngal a. Mi zaidamte chu mi hampha ahiu, lei go lua ding ahi ngal un. Dikna ngai ah gilkial leh dangchâkte chu mi hampha ahiu, tai leh niansak ah um ding ahi ngal un. Mi zangai theite chu mi hampha ahiu, khawtuana mu ding ahi ngal un. Lunggil ah thiangthote chu mi hampha ahiu, Pathian mu ding ahi ngal un. Chamna siamte chu mi hampha ahiu, Pathian cha ah sak in um ding ahi ngal un. Dikna ziak ah sukgentheina thuakte chu mi hampha ahiu, vangam lua ding ahi ngal un. Keima ziak ah mi'n a hun hosiat ua, a hun sukgenthei ua, zuau ah thu phalo zosia a hun hek phat ua leh mi hampha la hiu. Lim unla, kipâk tak in um un, van ah kipâkman ding uh chu a lopi ngal in; zia gual ma chun la ma ua jawlneite kha le a sukgenthei uh ahi kha. Luka bung 6 châng 20 leh 23 kikâl sim kit hitiu. A nungzuite lam ah hung kihei in a hun en a, zia gual hin a gen a, Nanghaw gentheite haw, mi hampha la hiu, Pathian gam chu nangmau â ahi ngal in. Tu ah gilkialte hi mi hampha la hiu, hung va ding la hi ngal un. Tu hun ah kapte hi mi hampha la hiu, hung nui ding la hi ngal un, a tia. Mihing Chapa ziak ah a hun huat ua, a hun pampai ua, a hun hosiat ua, a hun sukminsiat phat ua leh mi hampha la hiu. Ziaphat chuleh, lim unla, kipâk in kichawm un, van ah la kipâkman ding uh chu a nasa ngal a; zia gual ma chun la pi leh puteu inle jawlneite chung ah khan a la bawl ta ngal un. Lalpa'n a thu hing i sim thâk zosia chu i chan chiat un ei malsawmpiak ta hen. Pauchapna nei hitiu. Lalpa, tuni tâk ah zia gual ah maicham lui kit thei leh, tuni zia gual thagau lam ankuang hung um khawm kit thei ka um ziak un a masapen la kiang kipâk thu ka gen uhi. Tuni tâk ah la Bible châng thiangtho ka simlatteu leh ka hun gendaw ding zosiateu Lalpa, nangma'n ngaithatute, ka mûk ka kamteu, ka ngaituanateu leh a gentute hitaleh Lalpa, tuni ka taksa pumpiteu, ka lungthim, ka thagauteu nangma'n kot ei hon piak a ti chu ei malsawm a, la thu a kisimdoksate leh a kigen ding leh Lalpa, tuni ka hi ding zosiateu la khut ah lân in, la panpina don in, haw zosia chu thisan ei tan ei hukdampa ka Lalpa Nazareth Jesu min ka don uhi. Amen. Tuni tâk ah i thupiu i gen tâk gual un, Pathian mite hamphatna leh i chunggiknau, zia umzia i Lalpa Jesu Khrista'n khawvel ah a len lai ah a nungzuite leh eite â ding ah ei ziltilna thu i mu in, tu hun zia chângtel thupi ah pat i hiat leh zil thei umna laite chu, mi hamphate zia gual ahiu ti i mu hi. Pakhatna chun, thagau ah tasamte, lusûnte, zaidamte, dikna ngai ah gilkial leh dangchâkte, mi zangai theite, lunggil ah thiangthote, chamna siamte, dikna ziak ah sukgentheina thuakte. Chun, a panina ding ah chun, Pathian min ziak ah hosiat tuakte leh zuau thu phalo zosia hekna tuakte mi hampha ahiu ti in Bible in ei la gen hi. Chun a tawpna pathumna chun, ziaziakchun lim leh kipâk ah um ding, a ziak chu i kipâkman ding chu a lopi ma ma hi ti hiat thei.